Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa akramil mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para seppo, para tokoh masyarakat, para aparatur pemerintah, sadhâjâ keluarga besar dari Madrasah Al-Anwar. Èngghi ka'dinto Kiai Haji Imam Nawawi, sadhâjâ keluarga besarèpon, sadhâjâ para dewan asatid wal ustadzat, sadhâjâ para guru ngajhi, sadhâjâ para wali murid, wali santri, para hadirin wal hadirat, mustami'in, mustami'at, hafizakumullahu ta'ala wa ra'akum. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èparèngè kasempatan sareng ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bisa bermujalasah, bermuwajahah è dhâlem kasempatan sè penno kalabân barokah ka'dinto dalam rangka haflatul imtihan wal ikhtibar, dalam rangka tasyakkuran atas pendidikan-pendidikan sè ampon èlèbâdhi sareng potra-potrè bhâdhân kaulâ panjhennengngan, atas kajian bân pangajhârân sè ampon ditempuh sareng ana' didik bhâdhân kaulâ panjhennengngan, malar moghâ sadhâjâna kèngèng èlmo sè bermanfaat, kèngèng èlmo sè barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, èstona è dhâlem sangona orèng untuk nyarè èlmo, è dhâlem sangona orèng untuk menjalani kehidupan ka'dinto, bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ parlo minimal aghâdhuwi dua hal. È dhâlem menjalani kehidupan sè bâdâ neng alam dhunnya ka'dinto, tor jhughâna sango atas kasalameddhân bhâdhân kaulâ panjhennengngan, baik è dhunnya otabâ neng alam barzakh otabâ neng akhèrat pagghi', nèka minimal bâdâ dua. Sè partama èngghi ka'dinto, sebagaimana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orèng odi' ka'dinto wajib untuk nyarè èlmo. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Nyarè èlmo ka'dinto wajib. Sè ka'dimma wajibbhâ ka'dinto bânnè karo wajib biyasa, tapè faridah. Faridah ka'dinto wajibbhâ è attassa wajib. Wajib-wajib nèka bâdâ sè wajib, bâdâ sè faridah, bâdâ sè fardu. Akadhi solat, apasa, azakat, bân sè pètorodhâ. Nèka nyarè èlmo bâdâ neng dârâjhât sè akadhi ka'dinto. Sehingga bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ untuk bisa melepas kewajiban dari nyarè èlmo ka'dinto, maka ètuntut bagi sadhâjâ potra-potrè, sadhâjâ ana'-ana' bhâdhân kaulâ panjhennengngan untuk asakola madrasah, untuk asakola umum, untuk ngajhi dâ' pesantren, untuk mondhuk, untuk sadhâjâna nyarè èlmo. Sehingga orèng manabi nyarè èlmo ka'dinto merupakan sebuah kebanggaan, meskipun orèng ka'dinto misalla È nalèkana ampon rajâ, è nalèkana ampon seppo, orèng ka'dinto cora'an terasa gagal. Tapè pada hakikatnya, orèng sè toman nyarè èlmo, orèng sè toman mondhuk, pagghi' neng akhèrat, orèng ka'dinto ta' kèra rogi sama sakalè. Amin, Allahumma amin. Aponapa mè' saka'dinto? Sebab pagghi' neng akhèrat, orèng-orèng sè bâdâ neng apoy naraka ka'dinto bhâkal manyessal, bhâkal kasta'a. Ponapa sè èkakasta? Ècarèta'aghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an, "Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir." Orèng-orèng pagghi' sè bâdâ neng apoy naraka nèka sami-sami kasta, manyessal. Ponapa sè èsessallaghi? Mereka mengatakan, mereka ngoca', "Law kunna nasma'u," jhâ' sangkèngnga engko' lambâ' endâ' ngèdingngaghi. "Au na'qilu," otabâ endâ' mèkkèr. "Ma kunna fi ashabis sa'ir," maka engko' ta' kèra bâdâ neng apoy naraka. Artèna ponapa? Endâ' ngèdingngaghi otabâ endâ' mèkkèr ka'dinto dhâddhi tiket untuk kasalameddhân bhâdhân kaulâ panjhennengngan dhâri apoy naraka. Syaratnya cè' ghâmpangnga. Sè partama, nasma'u, poko' endâ' ngèdingngaghi. Artèna ponapa? Poko' abâ'na nèka ngèding ka pangajiyân. Poko' abâ'na ka'dinto maso' ka sakola. Poko' abâ'na ka'dinto asakola madrasah. Urusan ngartè ta' ngartè nèka bâca'an dhâggi'. Poko'en maso' kadâ'. Poko'en noro' ghâllu ka pangajiyân. Urusan dhâggi' san la molè ètanya'aghi bi' tatangghâna, "Dhâri dimma pangajiyân? Nerrangngaghi apa?" Poko'en èlmo jiyâ wajib. Dâ' remma intina, "Yâ, ta' tao, jhelling bhâi kolaè syuting ghellâ'." Dhâddhi, walaupun kaloppaèn bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, nèka insyaallah pagghun ollè tiket salamet dhâri apoy naraka. Alhamdulillah. Nèka ghân ngèdingngaghi saos. Mèlana Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu ampon bahwasanya, "Man kharaja min baitihi yaltamisu fihi ilman." È dhâlem hadis laèn, "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Pasèra orèng sè ajhâlân neng sèttong jhâlân, tojjhuna ponapa? Yaltamisu fihi ilman, untuk nyarè èlmo. Maka bâlessanna dhâri Ghustè Allah, "Sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah," bi' Ghustè Allah mesthè orèng ka'dinto èpaghâmpang untuk bisa maso' dâ' sowarghâna Ghustè Allah. Padahal Kanjeng Nabi karo adhâbu, "Yaltamisu fihi ilman." Ontong Kanjeng Nabi adhâbu, "Yaltamisu," yaltamisu ka'dinto artèna poko' orèng ka'dinto nyarè. Dhâddhi, ontong Kanjeng Nabi nèka mensyaratkan orèng maso' sowarghâ, syarat minimal poko' toman nyarè èlmo. Karna saompama mon sè èsyarattaghi sareng Kanjeng Nabi nèka bânnè nyarè èlmo, tapè saompama Kanjeng Nabi adhâbu, bânnè thalabul ilmi faridatun, tapè fahmul ilmi faridatun ala kulli muslim, nèka insyaallah maso' naraka kabbhi orèng. Aponapa? Sabâb Kanjeng Nabi mensyaratkan orèng mon paham èlmo, maka orèng ka'dinto maso' sowarghâ. Artèna mon ta' paham berarti maso' naraka. Berarti mon saka'dinto hokomma, berarti orèng-orèng sè ta' ongghâ neng madrasah, yâ calon ahli naraka. Orèng-orèng sè ta' ngartèyan neng pangajiyân, yâ berarti calon ahli naraka. Nah, mèlana ontong Kanjeng Nabi adhâbu, "Thalabul ilmi," otabâ "yaltamisu fihi ilman." Poko' orèng ka'dinto endâ' nyarè, poko' orèng ka'dinto endâ' ngajhi, poko' orèng ka'dinto endâ' asakola, endâ' amadrasah, endâ' ngajhi, endâ' bâlâjhâr, nèka mesthè orèng ka'dinto ollè bâlessan kasaèyan dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb bhâdhân kaulâ panjhennengngan è nalèkana nyarè èlmo kadhâng mangghi kalabân parkara-parkara sè malarat, ta' ngartè ka pelajaran, otabâ ta' ngartè ka pembahasan, otabâ malarat ponapa sè sedang èbahas. Nah, ka'dinto ta' dhâddhi dhusana, mala dhâddhi sabâb ollèna ghânjhârân sè tamba. Mèlana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto è nalèkana mojhi orèng-orèng sè ta' patè samporna. Nèka kadhâng pojhiânna lebbi hebat daripada orèng-orèng sè ampon hebat. Conto, Kanjeng Nabi adhâbu è dhâlem sèttong hadis, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mahiru bil Qur'ani ma'as safaratil kiram." Orèng sè mahir è dhâlem ngajhi Al-Qur'an, maka orèng ka'dinto orientasinya abhâreng bi' malaèkat. Lom-kolomma sareng malaèkat, ca-kanca'anna nèka aca-kanca sareng para malaèkat. Anapa? Polana cè' ngartèna ka Al-Qur'an, cè' pahamma ka Qur'an, cè' apalla ka Qur'an, cè' Masya Allah, na ampon, èlmona cè' tèngghina, èlmona cè' sampornana. Tapè lanjutanna hadis, Kanjeng Nabi adhâbu, "Walladzi yaqra'ul Qur'ana wa yatata'ta'u fihi falahu ajrani." Orèng sè ngajhi Al-Qur'an, wa yatata'ta'u fihi, tapè orèng ka'dinto sè molo'la' è dhâlem ngajhina, ta' patè lancar è dhâlem ngajhina, maka orèng ka'dinto ollè ghânjhârân dobel dhâri ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kadhâng orèng sè ta' patè samporna nèka èpojhi du kalè sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Aponapa? Sabâb ka'dinto menjadi motivasi, menjadi penyemangat, walaupun nyarè èlmo malarat pagghun èsarè. Walaupun amadrasah nèka bânnya' syaratna, pagghun asakola. Walaupun mondhuk ka'dinto bânnya' parsyaratan, pagghun mondhuk. La, orèng sè akadhi ka'dinto bisa jadi ghânjhârânna lebbi rajâ, lebbi utama daripada orèng sè kor mamondhuk ana', ta' ruwet ekonomi sama sakalè. Aponapa? Karna dhâbuna Kanjeng Nabi, "Walladzi yatata'ta'u fihi falahu ajrani." Orèng sè ta' lancar, orèng sè bânnya' masalah, tapè ghi' pagghun maca Al-Qur'an, ghi' pagghun ngajhi, walaupun ta' ngartè, nèka èpadobel ghânjhârânna sareng Ghustè Allah. Aponapa mè' saka'dinto secara zahir orèng ka'dinto manabi lo'-la' ngajhi Al-Qur'an, pastè ngajhina lebbi bânnya' daripada orèng sè lancar. Bitong dhâri bismillahna saos. Orèng mon lancar maos bismillah, nèka macana èngghi bismillahirrahmanirrahim. Tapè mon orèng sè ta' lancar maca bismillah ka'dinto, abit dâremma. Bis, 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 bis. Karna ta' lancar. Bismillah, kalèro. Bismillah, kalèro. Bis, pola sina, bis. Nah, pokoknya li-bâli. Padahal dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man qara'a harfan min kitabillah, falahu fi kulli harfin minha asyru hasanat." Pasèra orèng sè maos sèttong huruf dhâri Al-Qur'an, maka setiap sèttong sè èlèbâdhi, orèng ka'dinto mesthè ollè 10 kabhâghusân, ollè 10 ghânjhârân. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Lam aqul alif lam mim harfun." Engko' ta' ngoca' alif lam mim jiyâ sèttong huruf. Walakin alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun. Tapè alif jiyâ sèttong, lam jiyâ sèttong, mim jiyâ sèttong huruf, berarti orèng maos alif lam mim nèka maos tello' huruf, berarti orèng maos tello' huruf ollè 30 ghânjhârân, ollè 30. Berarti mon maos bismillah, bismillahirrahmanirrahim, ka'dinto terdiri dari 19 huruf. Ba, sin, mim, alif, lam, lam, ha, alif, lam, ra, ha, mim, alif, nun, alif, lam, ra. Pokok 19 kaulâ marè ngètong. Dhâddhi, orèng mon maca bismillahirrahmanirrahim ollè 19 huruf, ya otomatis ollè 190 ghânjhârân. Tapè sè ta' lancar, sè lo'-la' macana, prè bis, bis, ollè duwâ', ollè 20 la, bis polè, ollè 40 la, bis polè, ollè 60, padahal ghâllu bis. Sampè' dâpa' Rahmanir Rahim, ka'dinto insyaallah ghânjhârânna lebbi bânnya' daripada orèng sè lancar. Dhâddhi, alhamdulillah, manabi bhâdhân kaulâ panjhennengngan aghâdhuwi pottra sè cora'an cè' malessa mon èsoro asakola, cè' malessa èsoro mondhuk, cè' malessa èsoro ngajhi, tapè è nalèkana èpaksa, pagghun endâ' nèka ghânjhârânna lebbi rajâ. Amin, Allahumma amin. Mèlana para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, pentingnga nyarè èlmo ka'dinto. Sè partama, poko' endâ' nyarè ghâllu. Urusan ngartè ta' ngartè, pecca'an sè budi. Sabâb ghân nyarè nèka ampon mesthè ollè tiket kasalameddhân dhâri apoy naraka èparèngè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer dua, salaèn nyarè èlmo, sè palèng penting polè, tidak kalah penting untuk sadhâjâ wali-wali santri, wali-wali murid, otabâ para asatid, para ghuru, para kèyaè. Ponapa sè lebbi penting dhâri nyarè èlmona ka'dinto? Sè ta' kala penting dhâri nyarè èlmona santrè ka'dinto ponapa? Mereka endâ' adu'aaghi na' potona, endâ' adu'aaghi ana' didi'na, sopajâ dhâddhi orèng sè salamet, sopajâ dhâddhi orèng sè èkasokanè sareng ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa? Sabâb du'a ka'dinto, adu'aaghi ana', adu'aaghi morèd, nèka merupakan cara dhâri sadhâjâ orèng-orèng sè semma' dâ' ajunanna Ghustè Allah. Orèng-orèng bânnya' dhâddhi ulama ka'dinto di antara caraèpon bânnè karo ngajhina abit. Bânnya' orèng ngajhi abit, mondhuk sampè' 10 taon, 20 taon, 30 taon, sampè' cècèr sè abinèya, kaloppaè sè alakèya, tapè èsoro maca kètab kadhâng ta' onèng. Bânnya' orèng-orèng sè ngajhina abit, tapè ternyata ta' dik ngartè. Bânnya' para ulama-ulama sè mendidik è dâlem masa pendidikan ka'dinto è dâlem bâkto sè cè' abiddhâ, tapè orèng ka'dinto kakorangan sèttong. Ponapa? Du'a dhâri ghuru, du'a dhâri orèng seppo. Nah, mèlana dhimèn bâdâ carèta tentang Syekhona Kiai Haji Muhammad Khalil. Beliau ka'dinto masyhur seorang yang sangat cinta ilmu. Bahkan è dâlem riwayat-riwayat èsebbhuttaghi sareng Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani è dâlem tarjamahèpon, è dâlem manaqib Syekhona Khalil, èsebbhuttaghi bahwasanya Syekhona Khalil ka'dinto ampon berangkat ka Mekkah, wa kana umruhu la yujawizu tis'a sinin. Berangkat ka Mekkah, omorra ghi' ta' dâpa', ghi' ta' ghenna' 9 taon. Nèka la berangkat ka Mekkah untuk ngajhi. Artèna, sebelum 9 taon, beliau ampon mondhuk neng è man-ka'dimman. Neng è Madhurâ, neng è Jhâbâ, neng è man-ka'dimman. Baru 9 taon ghi' ta' ghenna', beliau ampon berangkat dâ' Makkah Al-Mukarramah. Nah, nèka menunjukkan bahwasanya beliau cè' cintana ka èlmo, tapè bâdâ sè lebbi utama dhâri ka'dinto. Ponapa? Orèng seppona Syekhona èngghi ka'dinto Kiai Haji Abdul Latif, ècarèta'aghi dâlem riwayat-riwayat bahwasanya è nalèkana Syekhona Khalil nèka ghi' bâdâ neng dâlem tabu', ghi' teppa' bâdâ neng masa kehamilan dhâri ebhuna, nèka beliau Kiai Abdul Latif aghâdhuwi rutinitas. Kadhi ponapa rutinitasnya? Beliau setiap majeng, setiap nyarè jhuko', misalnya ollè hasèl jhuko' 10, maka sèttong èkala' ghâbây abâ'na dhibi', sèttong ghâbây rajina, sè bâllu' nèka èsadhâkaaghi ka masyarakat. Manabi ollè 50 jhuko' èngghi padâ, sèttong ghâbây abâ'na dhibi', sèttong ghâbây rajina, bân sè 48 èghâbây ka masyarakat. Ollè 100 saka'dinto jhughân, sèttong ghâbây abâ' dhibi', sèttong ghâbây rajina, sè 98 èsadhâkaaghi dâ' masyarakat. Akhèrra masyarakat ka'dinto penasaran, "Aponapa ajunan kèyaè ma' karo ngala' 1 otabâ 2% dhâri sadhâjâ kasabhâ ajunan, sè 98% sareng ajunan èsadhâkaaghi? Aponapa mè' saka'dinto?" Ternyata jawaban beliau, "Engko' satèya rèya andi' binè, tang binè rèya teppa' ngandung. Engko' ngarep kalabân apa sè èkalako bi' engko' sè èsadhâkaaghi arèya satengnga nèrakadhi tang ana', malar moghâ è nalèkana tang ana' rèya lahèr, rajâ ana' rèya dhâddhi orèng sè manfaat, ana' rèya dhâddhi orèng sè èkasokanè sareng ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala." Artèna, harapan dhâri orèng seppo nèka cè' rajâna, sampè' pengorbanannya jhughân rajâ, du'ana jhughân rajâ. Akhirnya, è nalèkana beliau ampon rajâ, è nalèkana Syekhona Khalil ampon dewasa, maka terlihat bânnya' orèng-orèng sè ngajhina enga' Syekhona, tapè lo' akadhi Syekhona. Aponapa? Abâ'na laèn. Orèng samangkèn ka'dinto karo nyelling orèng san la viral, orèng san la hebat, padahal tirakaddhâ orèng seppona ka'dinto jumberrâ'ân polè. Tirakadhâ orèng seppona ka'dinto duwâna cè' santa'an. Mangkana sadhâjâ para nabbhi, sadhâjâ orèng wali, sadhâjâ orèng-orèng sè èkasokanè sareng Ghustè Allah, nèka è dhâlem Al-Qur'an sè ècarèta'aghi, misalla Sayyidatuna Maryam alaihassalam, beliau satu-satunya orèng binè' sè èsebbhut asmana sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an. Padahal adâ' satu pun orèng binè' sè èsebbhut, karna jhâman lambâ' orèng binè' ka'dinto ta' patè èdhing-kèdhingngaghi. Mon samangkèn rèng lakè' sè ta' patè èdhing-kèdhingngaghi bi' orèng binè'. Orèng binè' kabbhi sè wajib èkèdhingngaghi. Ca'na sapa? Soro sapa cè' kèdhingngaghi engko'? Nah, mon orèng binè' dâ' nèka berarti sè lakè' la kalèro. Nah, dhâddhi mon lambâ' orèng binè' lo' toman èdhing-kadhingngaghi, ta' toman untuk èangghep, ta' toman untuk èangka' sama sakalè. Kecuali sèttong, Sayyidah Maryam. Sampè' èsebbhut asmana sareng Ghustè Allah è dhâlem Qur'an. Aponapa? Ternyata di antara penyebab beliau cè' moljâna akadhi ka'dinto ècarèta'aghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an, "Idz qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadzartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim." Dhâbuna ècarèta'aghi ummina Sayyidah Maryam, qalat imra'atu Imran, adhâbu pasèra rajina Sayyid Imran. Rajina Sayyid Imran, ummina Sayyidah Maryam, asmana Sayyidah Hannah. Beliau adhâbu, beliau nyo'on, beliau ngarep, beliau amonajat dâ' Ghustè Allah, "Rabbi inni nadzartu laka." Ya Allah, abdhina anadhâr ka ajunan. "Ma fi batni," ana' sè bâdâ è dhâlem tabu' abdhina ka'dinto, "muharrara," èpadhâddhiyâ orèng sè muharrar. Ponapa muharrar ka'dinto? Dhâbuna para ulama, muharrar ka'dinto artèna man dakhalal mihrab otabâ man sakanal mihrab, orèng sè tinggal neng è dhâlem mihrab. Mihrab ka'dinto neng jhâman lambâ', neng jhâman samangkèn nèka nyamana pesantrèn. Neng jhâman samangkèn mihrab nèka madrasah. Artèna, ummina Sayyidah Maryam, molaè jhâman kandungan ka'dinto harapan pertama sè ècita-citakan dâ' ajunna Ghustè Allah, ana' ka'dinto manabi ampon lahèr sareng abdhina èpangajiyâ, èpamondhughâ, èpamadrasa'a. "Fataqabbal minni," maka tarèma'aghi nadhâr ka'dinto abdhina, ya Allah, "innaka antas sami'ul alim," saongghuna ajunan Maha Mendengar, Maha Mengetahui. Artèna, hal pertama yang dicita-citakan sareng orèng seppo dhimèn è nalèkana ngandung nèka adalah dhâggi' tang ana' mon lahèr kodhu mondhuk è dimma, kodhu asakola è dimma, kodhu amadrasah è dimma. Ka'dinto cita-cita pertama. Manabi samangkèn aobâ ampon cita-cita orèng seppo pertama, dhâggi' mon tang ana' rèya lahèr, èajhâghâ afoto è dimma, ya. Dhâddhi foto akhèr. Foto baby shoot. Akhèrra adhândhân sè lakè' bân sè binè' bân ana'na, tello cekrek. Akhèr ana'na sala rajâ, pèlak dhâddhi ahli TikTok. Anapa? Karna hal pertama sè èajhâri nèka bab kamera. Hal pertama sè ècita-citakan nèka bab afoto bân avideo. San la rajâ, insyaallah dhâddhi ahli kamera, ahli video, aget-joget neng TikTok, naudzubillahi min dzalik. Nah, mèlana para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, harapan dhâri orèng seppo ka'dinto merupakan sesuatu sè cè' sanget pentingnga, cè' agungnga, bahkan ècarèta'aghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa inni sammaituha Maryama wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Ya Allah, ana' ka'dinto sareng abdhina ènyamaè Maryam, bân abdhina nyo'on ka ajunan, malar moghâ ajunan ka'dinto marèngè perlindungan dâ' ana' abdhina bân dâ' na' potona abdhina, perlindungan dari setan-setan yang terkutuk. Dhâddhi, pertama èbâcaè, "Wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Mènta perlindungan, malè dilindungi dhâri sadhâjâ setan-setan. Bân ongghuwân èkabulaghi sareng Ghustè Allah. Mangkana sampè' ècarèta'aghi neng è jhâmanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, toman bâdâ sèttong gerombolan jin. Gerombolan jin lèbât dâ' Mekka, apangghi Kanjeng Nabi, è nalèkana Kanjeng Nabi ka'dinto teppa' maos Al-Qur'an. Sampè' ècarèta'aghi sareng Ghustè Allah, èpatetteppaghi è dâlem sèttong sorat, nyamana sorat Al-Jin. Èdhâbuwaghi, "Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba, yahdi ilar rusydi fa amanna bih." Ècarèta'aghi, "Qul, kabâlâ Muhammad, uhiya ilayya, engko' ollè wahyu ghi' bhuru, annahu istama'a nafarun minal jin, bahwasanya bâdâ sèttong kalompo' dâri jin rèya ngèdingngaghi tang bâcaan, ngèdingngaghi Kanjeng Nabi maos Al-Qur'an. Ternyata marèna ngèdingngaghi Kanjeng Nabi, faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba." Mereka berkata, "Engko' ghi' bhuru ngèding Qur'an sè cè' ajaib, ngèding Qur'an yang sangat menakjubkan. Bahkan Qur'an ka'dinto yahdi ilar rusydi fa amanna bih, bisa marèngè pètodhu dâ' kasaèyan, akhirnya kita-kita beriman dâ' Al-Qur'an, beriman dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, beriman dâ' ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bahkan para jin ka'dinto aghâdhuwi komentar. Mereka mengatakan bahwasanya, "Qalu inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima baina yadayhi." Èkoca'aghi bi' jin ka'dinto bahwasanya engko' ghi' bhuru ngèdingngaghi sèttong kètab sè è ka'dimma kètab ka'dinto bi' Ghustè Allah èpatoron samarèna jhâmanna Nabbhi Musa. Padahal na'-kana' TK, na'-kana' SD, na'-kana' MI nèka onèng bahwasanya Kanjeng Nabi nèka bânnè èutus samarèna Nabi Musa, tapè èutus samarèna Nabi Isa. Nabi sabellunna Kanjeng Nabi nèka Nabi Isa, sabellunna polè Nabi Yahya, sampè' terros ka Nabi Musa. Tapè anapa jin ka'dinto mè' mengatakan Qur'an nèka unzila min ba'di Musa? Qur'an nèka èpatoron samarèna jhâmanna Nabi Musa? Dhâbuna para ulama, polana jin ka'dinto ta' ngèding kabhâr jhâ' neng dhunnya nèka bâdâ orèng sè anyama Isa, jhâ' neng dhunnya ka'dinto bâdâ orèng sè anyama Sayyidah Maryam. Dhâddhi Isa ka'dinto ummina adalah Sayyidah Maryam, Maryam ka'dinto orèng seppona ghellâ' Sayyid Imran sareng Hanna. Lah nèka jin lo' ngèding kabhâr sama sakalè. Aponapa mè' ta' ngèding kabhâr? Nèka barokana du'a sè ampon èdhâbuwaghi ghellâ' sareng Sayyidah Hanna, "Wa inni u'iduha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Ya Allah, lindhungaghi ana' abdhina Maryam, wa dzurriyyataha, bân na' potona Maryam, èngghi ka'dinto Isa, minasy syaithanir rajim, dari setan yang terkutuk. Barokana du'a ka'dinto, tadâ' satu pun jin sè ngèding kabhâr jhâ' neng dhunnya ka'dinto bâdâ orèng sè anyama Isa, bâdâ orèng sè anyama Musa, bâdâ orèng sè anyama Maryam. Nèka membuktikan kekuatan doa dari orèng seppo nèka cè' èpèrengngagina sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, bhâdhân kaulâ panjhennengngan manabi aghâdhuwi pottra, jhâ' kaloppaè bâcaè, "Wa inni u'iduha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Molaè ghi' kènè' otabâ ghi' buru lahir, mon lambâ' ta' tomanè bâca, ternyata mangkèn la rajâ la bâcaè, mangkèn angot-songot bâcaè. Mangkèn la bu'-jembu' la bâcaè, pokok lambâ' kaloppaè la cobaèn ka'dinto ngowana sakonè'. La ka'dinto insyaallah dilindungi dari setan-setan yang terkutuk. Setan ka'dinto bânnè karo jin. Setan ka'dinto jhughân kadhâng aropa manossa. Orèng ka'dinto biyasana mon nèyanè, biyasana orèng ka'dinto kèng karasughân, karasughân jin. Orèng mangkèn ta' patè karasughân jin, tapè ampo karasughân manossa. Dâ' remma karasughân manossa, gara-gara ta' èbâles chattingnga akhirnya ghilâ. Gara-gara ta' èbâles cintanya, akhirnya ta' ghenna. Gara-gara ta' èkèdingngaghi bi' cewekna, akhirnya odi' ngamburadul. Hidup serasa tidak ada gunanya sejak dia tidak mencintaiku. Adâ' nèka nyamana èrasukin sareng manossa. Manossa sè aropa setan. Lha malè salamet pottra-pottrè bhâdhân kaulâ panjhennengngan, bâca'aghin, "Wa inni u'iduha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Nah, ka'dinto pentingnga adu'a. Mangkana sadhâjâ nabi ka'dinto pessenna èngghi kèng la karo du'a. Akadhi Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ka'dinto merupakan sala sèttong nabi sè palèng èmolja'aghi sareng Ghustè Allah, sè palèng èagungngaghi bân ècintaè sareng Ghustè Allah. Aponapa? Sabâb Nabi Ibrahim aghâdhuwi sèttong kabiyasa'an sè jhârâng èkaandi' sareng nabi-nabi sè laèn. Ponapa? Setiap Nabi Ibrahim terro sesuatu, nyo'ona sesuatu dâ' Ghustè Allah, adu'aa tentang sesuatu dâ' Ghustè Allah, nèka ta' toman cècèr dâri adu'aaghi pottrana. Ta' toman cècèr dâri adu'aaghi na' potona. Contona, è nalèkana Nabi Ibrahim terro dhâddhiyâ orèng sè ahli asolat, Nabi Ibrahim adu'a, "Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a." Nabi Ibrahim adu'a, "Ya Allah, padhâddhiyâghi abdhina orèng sè ahli asolat." Ta' ambu ghân ka'dinto du'ana Nabi Ibrahim, ghi' èlanjuttaghi, "Wa min dzurriyyati," na' poto abdhina jhughân padhâddhi orèng sè ahli asolat. È nalèkana Nabi Ibrahim terro dhâddhiyâ orèng sè tundhu' pasra dâ' ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Ibrahim adu'a, "Rabbana waj'alna muslimaini laka." Ya Allah, padhâddhiyâghi abdhina orèng sè tundhu' dâ' ajunan, "wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak." Bân na' poto abdhina jhughân patundhu'aghi dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ta' toman kaloppaèn setiap nyo'on napa'a bhâi, na' potona èpanoro'. Mon bâ'-abâ'ân kan bhunten, è nalèkana terro, "Ya Allah, parèngè rejhekkè," abdhina, abdhina malolo mon bâb rejhekkè. Mon andi' otang ana' ta' toman èros-orosaghi, mon abâ' sè andi' otang, "Ya Allah, otang abdhina pamarèyaghi," kaloppaè jhâ' ana' jhughân andi' otang. Panakana andi' otang, kèyaèna kadhâng andi' otang, ta' patè èkèr-pèkkèr. Sè èpèkkèr otang abâ' malolo. Tapè manabi Nabi Ibrahim, ka'dinto pottrana mesthè noro' è dâlem du'a sè èlancarraghi sareng beliau dâ' ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan, è nalèkana ollè hadiah, Nabi Ibrahim èparèngè sesuatu yang sangat indah dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ècarèta'aghi sareng Ghustè Allah, "Wa idzibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahun." È nalèkana Nabi Ibrahim ka'dinto èparèngè ujian sareng Ghustè Allah, terros Nabi Ibrahim bisa sukses, bisa melewati ujian ka'dinto kalabân saè, maka sareng Ghustè Allah Nabi Ibrahim èparèngana sesuatu, èparèngana hadiah. Ponapa? Dhâbuna Ghustè Allah, "Qala inni ja'iluka linnasi imama." Ibrahim, bâ'na bi' engko' èpadhâddhiyâ imam, èpadhâddhiyâ pemimpin bagi seluruh manusia. Bâ'na jiyâ dhâddhi orèng sè ètoro' bunte', bâ'na jiyâ dhâddhi orèng sè menjadi panutan dari seluruh manusia, menjadi pemimpin dari seluruh manusia, gara-gara Nabi Ibrahim bisa lulus dari ujianna sè ampon èparèngè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. È nalèkana lulus dâri ujian ka'dinto, èparèngè hadiah, bâ'na bi' engko' dhâddhi pemimpin, èpadhâddhiyâghina panutan, èpadhâddhiyâghina orèng sè ètoro'. Ponapa jawabanna Nabi Ibrahim? Bânnè, Pak, sakalangkong. Alhamdulillah, mon samangkèn akhir dhâddhi presiden abdhina, bhunten. Mon samangkèn dhâddhi kalèbun abdhina, bhunten. Ta' sakalangkong Nabi Ibrahim. Tapè ponapa? È nalèkana èparèngè hadiah, Nabi Ibrahim malah ajâwâb, "Qala inni ja'iluka linnasi imama." Qala, "Wa min dzurriyyati." È nalèkana èparèngè hadiah bi' Ghustè Allah, bâ'na bi' engko' èpadhâddhiyâ panutan, Nabi Ibrahim ajâwâb, "Na' poto abdhina jhughân, ya Allah." Padahal sè èparèngè hadiah Nabi Ibrahim. Tapè Nabi Ibrahim pagghun ta' terro mon karo abâ'na sè nyaman, tapè na'-ana'na ta' nyaman. Sehingga barokana harapan dâri Nabi Ibrahim ka'dinto sebagai orèng seppo, tidak ada satu pun nabi, satu pun rasul sè èutus sareng Ghustè Allah salastarèna jhâmanna Nabi Ibrahim, kecuali mereka sadhâjâ ka'dinto pasti merupakan na' poto dâri Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim aghâdhuwi ana' Ismail dhâddhi nabi, aghâdhuwi ana' Ishak dhâddhi nabi. Ishak andi' ana' nyamana Yakub dhâddhi nabi. Yakub andi' ana' nyamana Yusuf dhâddhi nabi. Yusuf andi' tarètan, asalla lèng-mellèng, tapè è nalèkana atobhât dâ' Ghustè Allah, èangka' dhâddhi nabbhi jhughân. Bahkan na' potona orèng sè 12 tarètanna Nabbhi Yusuf ka'dinto, sadhâjâ nabbhi-nabbhi Bani Isra'il merupakan na' potona Nabbhi Ibrahim. Molaè Nabbhi Daud, Nabbhi Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Nabbhi Isa. Nèka sadhâjâ na' potona Nabbhi Ibrahim. Anapa? Polana orèng seppo, sebagai orèng seppo, nèka selalu adu'aaghi ghâbây kasolehan bân kasaèan sadhâjâ na' potona. Dhâddhi, du'a ka'dinto cè' pentingnga, bahkan lebih penting daripada mendidik. Tentu, mendidik pottra, mendidik santrè, nèka sebuah kewajiban, sebuah keharusan, wajib bâdâ. Jhâ' sampè' ana' ka'dinto tidak terdidik, jhâ' sampè' ana' ka'dinto ambu dâri sakola, ambu dâri madrasah, neng-enneng è romana, neng-enneng keluar dâri pondhuk ta' ngajhi polè, jhâ' sampè'. Tapè walaupun mereka mondhuk, mereka asakola, jhâ' sampè' jhughân orèng seppona ka'dinto loppa untuk adu'aaghi. Mangkana orèng palèng molja sadhunnya, orèng palèng hebat sadhunnya, kekasina Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi bisa dhâddhi nabi sè cè' agungnga akadhi ka'dinto, cè' karaddhuna dâ' ajunna Ghustè Allah akadhi ka'dinto, gara-gara ponapa? Ternyata dhâbuna Kanjeng Nabi dhibi', "Innama ana da'watu Abi Ibrahim." Engko' bisa enga' rèya-rèya, molja enga' rèya-rèya, gara-gara du'ana tang bapa' sè anyama Nabi Ibrahim. Artèna, nèka menunjukkan bahwasanya du'a ka'dinto merupakan sesuatu sè ta' ollè èrèmèyaghi, ta' ollè èentengngaghi, ta' ollè èangghep ta' penting sama sakalè. Penting du'a ka'dinto, sehingga bhâdhân kaulâ panjhennengngan neng è malem samangkèn, sè ka'dimma malem samangkèn ka'dinto Lailatul Imtihan, malem tasyakkuran, sè artèna imtihan otabâ tasyakkuran ka'dinto intina èstona merupakan acara untuk nyalameddhi èlmona ana', untuk adu'aaghi ana' didik, malar moghâ sadhâjâna kèngèng èlmo sè bermanfaat, èlmo sè barokah, dhâddhi pottra-pottrè sè mabhunga ka orèng seppona, membanggakan ru-ghuruna, dhâddhi orèng-orèng sè soleh-solehah, dhâddhi orèng-orèng sè ahli Qur'an, ahli èlmo, ahli kasalameddhân fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Cuman ta' cokop karo amin. Du'ana bânnya' ghi' bhuru. Dhâddhi orèng soleh, ta' mabhunga ka orèng seppo, ta' makecewa ka orèng seppo. Bhândhâna karo amin, ghi' ta' patè èkèdingngaghi bi' malaèkat. Dhâddhi minimal adu'aaghi ana' ka'dinto jhâ' karo teppa' imtihan malolo, ghi' amin jhughân. Tapè minimal adu'aaghi pottra-pottrè nèka minimal bân arè lèma kalè bân salastarèna solat lèma bâkto. Carana kadhi ponapa? Èngghi carana, pokok sampèyan la rep-ngarep dâ' Ghustè Allah ponapa asaos untuk kasaèyan ana', pas bâcaè Fatihah ana' ka'dinto. Ghuruna jhughân saka'dinto, ustad ka'dinto, andi' hubungan bi' morèd jhâ' karo tentang penjalin, jhâ' karo tentang papan, tapè jhughân hubungan sè palèng penting antara ustad bân morèd nèka hubungan antara du'a. Sebelum maso' kellas du'aaghi, keluar dâri kellas du'aaghi, marèna bhâjâng du'aaghi morèdda. Embu' bi' ana' jhughân ka'dinto, jhâ' karo hubungan ibu dan anak, ayah dan anak nèka karo urusan sango, urusan karoweddhân, tapè hubungan lebih dâri ka'dinto sè palèng inti adalah adu'aaghi pottra-pottrèna minimal lèma bâkto è dâlem saarè, maksimal èngghi dâlem sadhâjâ umur kehidupannya nèka dihabiskan hanya untuk mendoakan kesolehan ana'. Dhâddhi malar moghâ bhâdhân kaulâ panjhennengngan sè ampon aghâdhuwi pottra èsabâ' neng pondhuk ka'dinto, neng è madrasah ka'dinto, dhâddhiyâ orèng sè bermanfaat, dhâddhiyâ orèng sè mabhunga dâ' orèng seppona, dhâddhiyâ orèng sè ahli èlmo, èkaraddhu sareng Ghustè Allah, dhâddhi kabanggaan dâri ajunna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ padâpa', korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.